Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Bu Canlı ses ve bizim yarışımızda tek qırımtatar balaları degil de, çeşit millet vekilleriniñ balaları iştirak ete. Ve biz yarışımıznı başlamağa isteymiz. Asiye hanım, siz bugünki künden neni bekleysiñiz? Aslı da Canlı ses yarışına pek istidatlı balaçıqlar keleler ve pek ciddiy azırlanğan balalar kele ve men pek ister edim bugün de bugün eñ istidatlı soyları seçip alınsın ve bizler bugün oña azırmız. Çoq sağ oluñız, biz ise bu sanağa birinci iştirakçini davet etmege isteymiz. Selâm aleyküm, seniñ adıñ? Gülnara. Gülnara, sen qaç yaşındasıñ? 12. Bizim yarışımızğa qayerden keldiñ? Canköyden. Maşallah, canköyliler pek atik, böyle dülber qıyafetiñ, anteriñ körem, onı saña kim bağışladı, kim aldı? Anam. Mahsus Canlı sesniñ yarışına azırladıñız? E. Hı-hı. Böyle dülber qıyafetiñ ve eminim, aynı böyle dülber, güzel sen yırnı yırlacañ, onıñ içün sanağa seni davet etem. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Gülnara, soyadım Meydaşeva. Men Canköyden keldim. Selâm, Gülnara, biz seni tanıdıq, elbette. Sen endi birinci sefer kelmeysiñ mında, e? E. Qaç kere keldiñ endi? Dört kere. Dört kere, mına, qızçıq, dört yıl devamında. Er kesge bu bir, bilmeyim, nümüne olsun, çünki qızçıq öz neden Qaçmay iç de. Mına, ayttı, men varacam, men iştirak etecem, birinci yerni qazanacam, soñ ketecem bu konkurstan. No, dördünci kere kelse, belkim, bugün Belkim de bugün er şey olur. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Siz bizge nereden keldiñiz? Biz Canköy şeerinden keldik. Vay, seyircilerimiz, men aslında bu Canköy şeerine şaşam. Bizde o qadar balalar Canköyden keldiler. Men bugün soradım bir iştirakçilerden, ne içün sizde anda Canköyde öyle bar? Sırıñız bardır. Ne içün o qadar çoq balañız andan kele? Nasıl aytayım? Bir şey yapasızdır balarda. Mına, bala doğa ve siz oña bir şey qulağına belkim de aytasız. Canköy şeerine avesligi çoq naylon balalarnıñ. Onıñ içün de çoq adam, çoq balalar yırlamağa isteyler. Canlı seslerge kelip ğalebe qazanmağa. Onıñ içün de bizde bir yeni bir hızmetimiz açılsa, onı belkim Canlı sesde iştirak etmege kelip çıqtıq. Ya ocası kim onıñ? Ocaları Elmira Kudusovna. Dostlar, Elmira Kudusovna maşallası bar, o bizge eñ çoq balalar ketireler. Ğaliba Elmira Kudus Canköyniñ soqaqlarından yürip, er kesge tuk-tuk-tuk yapıp ayta, men sizgini Canlı seske ketirecem dep aytadır. Öyledir? Öyle, naverno. Keliñiz baqayıq siziñ qızıñızğa. Keliñiz baqayıq. Yatsam yastıq sılanır, Közyaşımdan ay. Yatsam yastıq sılanır, Közyaşımdan ay. Köp musibetler keçti yaş başımdan, ay. Köp musibetler keçti yaş başımdan, ay. Köp mu. Gülnaroçka, sen anda sanada, sağ ol, sanada muzıkanı yahşı eşitesiñmi? E. Eşitesiñmi? Pek yahşı. Bekleyik seni. Heyecanlanasıñ yoqsa? Yoq. Öyle duyula sanki sen. Gülnara dörtünci kere keldi, o endi bir şeyden qorqmay menimcesi, e, Gülnara? E. Endi encelanmaya çaresi yoq. Gülnara dördünci keldi, kere keldi, men birinci kere keldim. Mına Asan ağa daa senden daa çoq eyecanlana, menimcesi. Aydı, buyur, ekinci yırnı yırla. Yazğa çıqsam ev salsam, kiramet yapsam, Yazğa çıqsam ev salsam, kiramet yapsam, Alır edim bir qızçıq borcğa tapsam, Alır edim bir qızçıq borcğa tapsam. Oppa! Borcğa deseñ qız olmaz, say parasın ay, Borcğa deseñ qız olmaz, say parasın ay. Ketir qıznı köreyim al parasın ay, Ketir qıznı köreyim al parasın ay. Çoq sağ ol, Gülnara, maşallañ bar. Endi duyula sen dörtünci kere kelgenini, em de ölen çoq özüniñ üstünden çalışqanını körüne. Maşalla. Neticelerni bekle. Sağ ol. Bizim yarışımızda çeşit millet vekilleriniñ temsilcileri iştirak eteler. Nevbetteki iştirakçimiz, seniñ adıñ? Parfenov Dima. Dima, почему ты решил принимать участие в этом крымско-татарском конкурсе? Я в основном ездил, ну, на русские конкурсы и решил попробовать. Тяжело ли было тебе учить крымско-татарскую песню? Нет, не тяжело. Я желаю тебе удачи и надеюсь, все твои планы и мечты исполнятся. Selâm aleyküm, меня зовут Парфенов Дмитрий, мне 11 лет, приехал из поселка Октябрьского, Красногвардейский район. Aleyküm selâm, Дима. Как настроение, боевое? Да. Отличное? Сколько песен поешь? Две. А вдруг третью попросим? Спою. На каком языке будешь петь? Третью песню, если попросим. На русском. Хорошо, давай. Ну, костюм тебе очень идет на самом деле. Спасибо. Снимаю. Güzelsiñ, güzel, dağlarıñ yüce, Yürekte barsıñ, tiz çöker ecel. Sendedir bilem ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ yüregim yırı. Sendedir bilem ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ yüregim yırı. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, Qırım de Qırım. Спасибо, Дмитрий. Спасибо. Посмотри вокруг, видишь, как сияет солнце. Где-то там высоко, нам свободно и легко. Ведь на карте больше нет границ. Мы летим на крыльях белых птиц. Улыбнется небо нам с тобой. Новый день, новый шанс. Он не завтра, а сейчас. Как рассвет, он приходит после ночи. Новый день, новый шанс. Это музыка для нас. Мир спасем, если ты захочешь. Димочка, у меня... Sağ oluñız. Дима, у меня к тебе вопрос. Ты долго работал над этой песней? Да. Долго? Хорошо. Я не просто так спросил, от этого вопроса будет немножко что-то зависеть. Но, во всяком случае, мое мнение. Ну, спасибо тебе большое. Все, жди. Dostlar, bizim yarışımızda tek qırımtatarlar degil de, diger millet vekilleriniñ balaçıqları da iştirak ete. Aynı nevbetteki iştirakçimiz kibi, seniñ adıñ? Panina Yuliya. Юлия, почему ты решила принять участие в этом проекте? Потому что я подумала, почему бы и не попробовать. Правильное решение. А чего ты ждешь от этого конкурса? Успеха, удачи там. Я желаю тебе и успеха, и удачи, и надеюсь, что мы с тобой увидимся в финале. Давай петь. Yüksek minaret, qaşlarıñ hare. Yüksek minaret, qaşlarıñ hare. Altın, kümüş, baqır pare yolladım yâre. Altın, kümüş, baqır pare yolladım yâre. Yüksek minaret, qaşlarıñ hare. Yüksek minaret, qaşlarıñ hare. Efkârımdan çaldırayım kemane dare. Efkârımdan çaldırayım kemane dare. Спасибо, Юлечка. А какая у тебя вторая песня? Королева эстрады. Тебе нужно переодеться? Беги. Стань королевою естради, сказав упевнено поет, нам підкоряти хіт паради, пісенний створимо букет, ти голос маєш солов'їний, слова на ноти поклади, до серця кожної людини стіжини пісню знайди. Королевою естради я хочу стати назавжди, співати кольорові пісні, здолати зоряні мости. Королевою естради я хочу стати назавжди, співати кольорові пісні, здолати зоряні мости. Я россиянка. А что, испугалась, что ли? Что ты так сразу? Думаю, не бойся, все хорошо, все Юлечка, замечательно. молодец. Мы тебе и желаем стать королевой эстрады, как ты это сейчас спела, чтобы у тебя все в жизни было хорошо, и ты добилась И хорошую больших песню выбрала. успехов. Молодец. Молодец. А знаешь, в Спасибо каком стиле была песня? Вот у каждой песни, у каждой музыки, да, у каждого музыкального произведения есть свой стиль, да? В каком стиле была песня, знаешь? Эстрадном. Ну, спросишь у Это народная преподавателя. песня? Не народная песня это? Или народная? Нет. Не будем тебя мучить. Спасибо большое, Юлечка. До свидания. Nevbetteki iştirakçimiz Милана Чайкина. Милана, почему ты решила принять участие в нашем проекте? Потому что меня поддерживала моя учительница по пению Мумине Изетовна. Она сказала, то, что я самая лучшая участница, ну, как бы, вокалистка в коллективе. А какие ты песни сегодня подготовила? «Маленькая страна» и «Ayrılmağız». Переживаешь? Да. Я думаю, что у тебя все получится. Давай пять и беги на сцену. Наверное, очень хорошо готовилась, да, Милана? Да, мы надеемся, Миланочка. потому что мы знаем, что с Евпатории хорошо подготовленные детки приезжают. Миланочка, а это имя какое такое? Итальянское, наверное, да? Нет. Греческое? Нет. А какое? Крымско-казанское. Да вы что, sağ ol? Ну ладно, давайте посмотрим, послушаем. Suv boyunda yol esapmış. Зайчка, спасибо. А какая у тебя вторая песенка? Вторая «Маленькая страна». Тебе нужно переодеваться? Да. Беги. Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Я прям в детстве очутился, честное слово, Милана, спасибо тебе. Вот за вот это чувство, которое, за это ощущение. Спасибо. Nevbetteki bizim iştirakçimiz, seniñ adıñ? Menim adım Amina, soyadım Kasımova. Amina, sen bizge qayerden keldiñ? Men Büyük Onlar qasabasında yaşayım. Eminim, saña bütün Büyük Onlar qasabası şimdi qol tuta. Olar seniñ küçüñde eminler, aynı men kibi, ve men şimdi seniñ yırıñnı diñlemege isteyim. Saña muvafaqiyetler tileyim. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Seniñ adıñ ne? Senim adım, menim adım Amina, soyadım Kasımova. Maşallah, Aminoçka, öyle güzel qıyafetiñ var. Amma öyle kiçkene olıp, baqıñız nasıl sesi var. Selâm aleyküm dedi bizge. E? Qorqmastan laf ete qız, maşallah. Aydı, sen Amina, biz- qorqmaysıñ, e? O, Sen qorqmay cesur menimce. qızsıñ, e? Yırlaycasıñ ya da oynaycasıñ, ne yapacasıñ şimdi? Nasıl yır yırlaycasıñ? Какую будешь песенку петь? Papiyim ve yırlamağa. Aha. Yırlamağa sen sevesiñ, yırlaycasıñ, e? Papiyim uçar aveden, qızlar kelir özenden. Papiyim uçar aveden, qızlar kelir özenden. Ah, vah, papiyim, yeşil başlı papiyim. Ah, vah, papiyim, yeşil başlı papiyim. Aferin saña, aferin saña, Aminoçka. Ekinci yırnı azırsıñ yırlamağa? A ne içün sen öyle közçikleriñni? Qana, kül biraz bizge, külmege bilesiñ? Ay, baq, episi saña qol tuta. Qana, ekinci yırnı. Ekinci yırıñ yırlamağa men sevem. Muzıka. Yırla. Küneş nurların saça, bağçalar çeçek aça. Çilene bayırlar, yañray bersin şeñ yırlar. Yatqanda yırlayım, turğanda yırlayım, bayramda yırlayım, yırnen men hayırlayım. Yatqanda yırlayım, turğanda yırlayım, bayramda yırlayım, yırnen men hayırlayım. Çoq sağ ol, Aminoçka, baq, biz Asiye hanımnen saña yardım ettik, yırladıq sennen. Men bellesem, siz de yırlamağa sevesiz. Biz de yatqanda, turğanda, er sefer yırlaymız. Aslı da sen bizim aramızğa kirmege, kirseñ pek yahşı olar edi. Men turayımmı? Da çoq-çoq çalışmağa kereksiñ, ösersiñ ve artistler arasında unvanlı bir artist olmaq biz saña tileymiz. Yahşı, Amina? İnşallah. Yırlamağa sevseñ, sen çoq-çoq yırla, yahşı? Dogovorilis? E. Sağ ol, çoq sağ ol. Sağlıqnen bar. Sağ oluñız. Sevimli balaçıqlar, biz mına jürinen beraber çoq-çoq-çoq davalaştıq bugün. Pek güzel ballar aslıda sanada iştirak ettiler. Epiñizniñ sesleriñizni pek begendimiz, amma sizge epiñizge biraz, bilmem, belkim daa küçüksiñiz, kimersi, kimersi daa ocalar belki, ocalarnen çalışmaq kerek daa qavice. Ve biz bir qararğa keldik, bu gruppadan bugün kimse keçmey, amma biz sizlerni ileride bekleymiz. Kelecek senege kene de bu salonğa kelip, yañı-yañı yırlar azırlap keliñiz mında ve biz sizlerni kene de diñlemek azırmız ve içleriñizden mıtlaqa ğaliplerni seçip alarmız. Alla qolay ketirsin sizlerge. Gülizar, bugünki yayınımız da soñuna yetti, amma seniñ qoluñda daa davetnameler qaldı. Demek, biz siznen daa körüşerik ve bu davetnameler öz saibini bekley. Sağlıqnen qalıñız!